মানছি না আমি। তারার কথা ধরলাম, আমি মিছা কথা হইলাম। তারার কথা ধরলাম, আমি মিছা কথা হইলাম। কিতার লাগি আমি কথা কইতাম পারছি না দেখি আমি। আমি কিতা কইতাম স্যারর লগে? এমন এমন হইছে, তোমার তো এত হইছে, কও না। খালি কলম খাতা দেখাইব, কিতা করবো, এটা তো, এটাও মানি। শুধু স্যার তারার কথায় চলি আর। দুই দিন আমরা দেখাই, আমি যদি আমার কথা যদি হিদিক সিদিক হয়, মারিয়া ফালাও জাগাত আমারে, ফাঁসি উঠাই যাও। দুই দিনের কথায় আমি অনুরোধ করি, এখন পর্যন্ত আমার এই ডেট সাত নমস্কার বারবার, দুই দিন এসেনি না তিন দিন না এক মাস আমি জানি না, আবার মাত্র একবার এসি না দেখিয়া গরম হয়েছে, আমি তো জানি না। আমি বলে মিছা কথা কই, আমি বলে মিছা কথা কইলে ভগবান এখন মারক আমার। ERS, Environmental Socio-Economic Impact of the Project. Yes. Sir, we have received the consent to Tini yo na sir bo SDM office Panisagar o phaimole, tmani twi phaimi, tmano twi salai phaimi, tmano twi discuss wnglaimi aboni twi sa. Bo khakchang ha. Kau khe bo disi Damsora ni Halam bosti o IGGL je project khaima. Abo affected family rok borok kaham khe compensation mani. Hinkhe abono bujulani hinwi direct tini SDM office o abono salaini hinwi tini borok bai meeting achuk lai. Meeting o chwng joto bosolaima khe borok abono review khelai nai je ada maya tongkhe borok keha kwnwi case o khe dispute tongo, family dispute. Achaima bai achaima jaga silaiye abo kagoj potro thik wngya wngwi rimaya se hinwi borok khe sao. Hinkhe tere sungha tongphio, bini khe forest land khlai simi, forest ni hinkhe borokni explanation khe bodino, abo hinkhe phosol ni le rimai nai, hinkhe abo jaga to forest ni tongo, phosol ni mohalo chwng abo riha. Aro mai simo tongo tere kheto, abo dispute tongo sa, ani yagra bagra tongo, bagra tongo, borok khe tin kani jaga. Tin kani jaga ma, borok khe der kani no ri tongo. Hinkhe chwng tini meeting o sanai abono rok review khaidi salai sini. Compensation borok je rimo chini moto khe abo khorok wngya kho. Keha generation le pura se nosto wngkha. Uchi tini bo position o phainai khe bini next generation pho effect wngwi. Abono hisab khe se norok compensation thik khe di sanai. Hinkhe borok notes khe larwkha abono, notes khe borok abono eko borokni kuchuk breng ni aroni opinion no lahinai. Abo khe borok chwngno sai tongo. Acha khe tini sir borok meeting no spo spo tong. Tini tong tong hi jaga bagra tong, ani yaksi tong John Debbarma, TSF ni Vice President, ujang yaksi tong ko, Jacob Rangkhol, Vice President, ko NLFT retired, ang nije wngkha Secretary General NLFT retired ni. Hinkhe ro SDM tre spo spo tong? SDM ni loge bini DCM staff joto tongo. IGGL ni Indradhanush Gas Grid Limited ni representative tongo. Hinkhe aro borok ni engineer khe tongo. Acha, bwsa saksi tongya abo borok samungno fulfill khenai hiye borokno. Chwng apatoto bono decision laha, norok aro ni project ni samungno mwthang tengra di, compensation no ripaiya sa norok samung bai sa. Abo paiya sak norok samungno halt khe tongdi, apatoto sthogito khe tongna di sa, borok bo abole bose. Acha sir, o je forest land hinwi samani abo khe ki joto da forest land na bom hai? Forest land himo khe tak bini tini o je chwng site o nai phaimo excavation, JCB je kam khe tongo, abo khe forest o klai simi, forest patta le tongo. Hwnkhe forest ni hwnkhe limited, chini rights limited wng thango. Arphuh borok phosol ni compensation le rinai hwnwi borok kosi. Chwng khe je riyatma ri paigra di, paiya sak norok kam no apatoto sthogito khai tong di hinwi sai tongo. Khe borok abono gosi. Kau khuha, borok no objection certificate NOC ni, ADC ni NOC tini chwngno phunukmaya, chwng khe sungha. Bo to ADC area, Sixth Schedule area, ADC je norok no no objection certificate rino, abo oro conference ni table o kari di thung. Hingke borok kok riha, chini head office o tongo Agartala o, aroni lahiye borok SDM ni maidhyome chwngno hand over khe. Salia, salia, অতখান বুড়া হইলাম, এরকম জানছি না আমি। তারার কথা ধরলাম, আমি মিছা কথা হইলাম। তারার কথা ধরলাম, আমি মিছা কথা হইলাম। কিতার লাগি আমি কথা কইতাম পারছি না দেখি আমি। আমি কিতা কইতাম স্যারর লগে? এমন এমন হইছে, তোমার তো এত হইছে, কও না। খালি কলম খাতা দেখাইবো, কিতা করবো, ইতা তো, ইতাও মানি। শুধু স্যার তারার কথায় চলি আর আমি। দুই দিন আমরা দেখাইয়েন, আমি যদি, আমার কথা যদি হিদিক সিদিক হয়, মারিয়া ফালাও জাগাত আমারে। ফাঁসি উঠে যাও। দুই দিনের কথায় আমি অনুরোধ করি, এখন পর্যন্ত কিন্তু আমার এই দেড় সাত নমস্কার বারবার, দুই দিন এসেনি না তিন দিন না এক মাস আমি জানি না, আবার মাত্র একবার এসি না দেখিয়া গরম হয়েছে, আমি তো জানি না স্যার। আমি বুলে মিছা কথা কই, আমি বুলে মিছা কথা কইলে ভগবান এখন মারক আমারে।